emahlweni ka Xikwembu na? Ku na vanhu vo tala va nga amukela Xikwembu hi nkarhi wo hetelela, va amukeleka va ka hina aka Xikwembu a swi na mhaka ku mi na malembe mangani mi ku mi khongela hi ya hola dinari loko hi tshembisiwu dinari ku ya kumeka yona halleluya a hi suseni matihlo emindyangwini ya van'wani vanhu tivani ta dinari ya n'wina ku papa lava va biwa hi sati a swi lavi n'wina tivani ta dinari ya n'wina ku lava va posi a swi lavi n'wina tivani ta dinari ya n'wina un'wana na un'wana u na dinari ya yena mi nga hlometeli hala swi ta mi vavisa ngopfu tivani ta dinari a hi ngo khensa dinari ya wena vulani mi ku ni ta khensa dinari ya mina vanhu va le ku hlometeleni swa vutomi bya van'wanyana heyi lese ka makiwa hala se a swi lavi n'wina khensani swa dinari ya n'wina leswa makhelwani swi ta mi vavisa kasi n'wina dinari a mi yi kumangi na dinari ni nga yi fananisa na karhi eka masiku ya namuntlha hinkwerhu hi nyikiwa nkarhi wo ringana hinkwerhu hi nyikiwa 24 hours swi ya hi ku n'wina mi yi tirhisa njhani leya ka n'wina dinari ma lava swi tiva ku a swi tiva ku ni ta yi bindzurisa yi ta cinca swin'wanyana mara munhu u le ku vileleni why mi vilela hi dinari na n'wina vana mi na vona mara ko hambana hi ku lavaya va le ku humeleleni hi ku va yingisela na n'wi dinari mi na yona swi ya hi ku mi yi tirhisa njhani tivani ta dinari ya n'wina va languseni la mi nge le kusuhi na vona va tiva mahungu ya n'wina ku tlula na n'wina valavo ayaya va tiva mahungu ya ndyangu wa ka n'wina ku tlula na n'wina va ndyangu ha a hi tiveni ta tidinari ta hina vulani mi ku ku sukisa namuntlha ni ta fokhasa ka dinari ya mina vulani mi ku ni ta fokhasa ka dinari ya mina halleluya a hi tiveni ta tidinari ta hina loko munhu a ka a ti fambela na nuna wa yena kumbe na nsati wa yena ku xemu na ku fanelana a va fanelani tiva ta dinari ya wena ku va fanelana kumbe a va fanelani a swi lavi wena tiva ta dinari un'wana na un'wana u na dinari ya yena loko hi tshembisi ku hi ta hola dinari hinkwerhu hi hola dinari swi ya hi wena ku ya wena dinari u yi tirhisa njhani Haleluya! Loko ni langutisile papa lava nga hi hlanganisa laha va siye thimi atikweni ingaku na swi vona loko va ka va famba va kuma vafana va hlengeletane ndhawu yin'we va ku n'wina mi yimela yini heyi va ku hi hava ntirho va ku joyinani thimi va joyina thimi loko va ka va famba va kuma van'wana n'wina mi endla yini laha no ho ti hungasela hi hava xo xi endla va ku joyinani thimi se va suke va siye dinari aka thimi ya vona swi ya hi n'wina ku dinari leyi mi ya yi tirhisa njhani hi ku un'wana u ta jelasela un'wana loyi a nga khoma dinari na yena a ri na dinari se swi vula ku hi nga sali hi lwela switulu hi ku na kokwa laha thin'wini switulu swi kona khensa dinari leyi u nga siyeriwa yona yi ta bindzula yi ta ndlandlamuka va suke va mi nyike tidinari se swi ya hi ku n'wina mi tshika leya ka n'wina mi hlometela leya hala yi ta mi vavisa leya hala a yi lavi n'wina khensani ya n'wina dinari a ni swi tivi ku vanhu lava hlometeli njhani hi ku kumbe swi swa kona a swi cheliwi vhilopeni swi pfaleriwa mara a hlometela a za a swi vona ku i dinari Van'wana va adimitiwa xibedhlele va vabyisiwa hi tidinari ta van'wana. Ayayayayaya van'wana vo vabya hi ku vabya i tidinari ta van'wanyana ti va vabyisaka ku a ni lavi ku tluriwa we a ni lavi ku tluriwa we a hi le ka competition va byeleni kwalani mi ku a hi le ka competition a hi le ka phikizano hi tirhela Xikwembu xa matimba lexi hi khensaka ku ringana. Haleluya! Xi hi khensa ku ringana naswona xi hi nghohe. A xi hi nghohe na n'wina xi mi tekela nhlokweni. Hinkwerhu la hi nyikiwe dinari. Ni nga yi fananisa na karhi ni tlhela ni swi ngeta nakambe. Dinari ya hina ya mina na n'wina namuntlha i karhi. Xana nkarhi lowu Xikwembu xi nga hi nyika wona ha kha ha wu tirhisa hi ndlela ya kahle na? Van'wana nkarhi loko va wu kumile va wu tirhisa ku hleva vanhu van'wana. Van'wana loko va wu kumile va wu tirhisa ku pulana vanhu van'wana ku hi ya vhiya vanhu vangani vhiki leri. Langusani tintiho ta n'wina teto. Un'wana loko a ti vona u vona price ya ku a nga ti xavisa hi mali muni. Ah, hi lero karhi hi wu tirhisa swilo swa ku hambanahambana. Van'wana hi va hi ku hi pulana swo biha, van'wana hi va hi ku hi pulana ku vavisa vanhu van'wanyani. I dinari swi ya hi ku n'wina mi yi tirhisa njhani. Khensani dinari ya n'wina, mi nga hlometeli swa hala. Ku hala ku xeviwe hi yini namuntlha? Loko mina na n'wina hi dyini, ma vonikela makhwiri, va ta swi vona ku ni xeve hi miroho namuntlha. Tivani ta dinari ya n'wina, langusani ta dinari ya n'wina, swilo swi ta tshamiseka. Mo ni vuya ka hina vafundhisi, hina vafundhisi hi nge le ku tirheni malandza ya Xikwembu, na hina hi languseni tidinari ta hina leti Xikwembu xi nga hi nyika tona aka tinhlengeletano leti hi ti rhangelaka. A hi yimeni ku sandana ku lavaya va tirhisa mati we u tirhisa yini? Ah, loko lavaya va tirhisa mati we tirhisa Bibele. A ni u na Bibele? Ah, ya ya. Ha lava va tirhisa tioyili a swi lavi wena i dinari ya vona. Wena tirhisa Bibele, a ni u na Bibele? Tirhisa yona Bibele. Hi nga santani santani hala na laha hi ku tikereke ti fana na swivongo. Ku na le ka Chauke na le ka Mashava na le ka Maluleke mara hinkwayo i mimiti. Haleluya! Naswona tikereke hinkwato ti fana na milambu leyi khulukaka, hinkwayo ya helela lwandle. Swi ta vonaka siku ro hetelela ku hi wihi nambu lowu a wu yisa swikotela lwandle, hi wihi nambu lowu a wu yisa maphaphasi lwandle, hi wihi nambu lowu a wu khulukisa ridaka ntsena. Swi ta vonaka siku ra tshovelo. Mara hinkwato tikereke ti tirhela Xikwembu, mara swi ta vonaka ku heteleleni ku hi wihi lowu a wu khulukisa swikotela. Hi ku yi kona milambu leyi khulukaka underground a yi vonaki mara yi le ku tsutsumeni hi matimba laha hansi la. Ku na kun'wana la mi nga ta langusa mi twa inge kereke ya n'wina hi yona ya special ya koka ngopfu kasi hi yona yi nga salela ndzhaku ti kona ko va ku a ti vonaki. Ku na vanhu van'wana va tirha behind the scene a va vonaki. Papa lava nga yima laya a va vonaki ku yi vonaka mina mara va ta va va tirhe ntirho wukulukumba ngopfu se va tirha behind the scene halleluya a va vonaki mara va le ku tirheni ka ntirho lowukulukumba swinene se a hi swi tiveni ku na hina hi le ku tirheni langusani dinari jelazi a yi ta fa hi ku laha ku nga na jelazi jelazi yi tswala vuloyi laha ku nga na vuloyi se ku dlayiwa vanhu se a hi tshembeni hi khensa tidinari leti hi nga nyikiwa tona halleluya na n'wina mi nyikiwile dinari mi hanya kwala tikweni na n'wina mi nyikiwe na xitandi kwala tikweni swi ya hi ku n'wina mi hanyisa ku yini leya ka n'wina dinari mi yi tirhisa njhani halleluya van'wani va hlayisa mindyangu hi dinari ya vona van'wani va kurisa vana va vona hi dinari va endla swa matimba hi dinari ya n'wina dinari yi endla yini va vutiseni kwalamu ku ya n'wina dinari yi endla yini ya n'wina dinari yi endla yini fane yi tirha ku tirha dinari la aleluya ku tirha yini dinari hinkwerhu hi nyikiwe dinari se swi ya hi n'wina ku loko mi nghena ndhawini dinari ya n'wina mi yi tirhisa njhani a sike ni yima minenge ya hina khensa dinari ya wena Khensa dinari ya wena khensa dinari hina hi nge le xikolweni ha huma hi tibachela hi ri fayifi mara mo ni mi byela ku value ya tibachela liya letiya a yi fani swa endleka hi ri fayifi hi humi hi tibachela mara Value ya tibachela letiya a yi fani. Swi ya vonaka loko se hi fika yunivhesiti. Lowun'wana u na bachelor mara ve ri tipoyinti ta yena ku na kun'wana a ti fiki. Lowun'wana wa tekiwa ka leswi na mina ni lava ku ni tekiwa ka swona mara hinkwerhu hi na ti-bachelor. Endlani ku dinari ya n'wina yi va na value loko ma ha hanya ka misava leyi. Hi nga va na ti-bachelor hinkwerhu mara a ti na ntikelo wo fana. Hi nga huma hi ti-diploma hinkwerhu mara a ti na ntikelo wo fana. Hi n'wina mi endlaku ya n'wina ku yi va na value hi mhaka ya ku loko hi humesi ti-bachelor letiya mudyondzisi a ta ta dyondzisa 30 minutes kumbe 35 minutes a tlilasini hi ri kona hinkwerhu mara loko se hi tsala xikambelo hi humesa swilo swo hambana swi vula ku hi mina ni endlaku ku swi swa mina swi va na value endlani ku dinari ya n'wina yi va na value ku sukusela namuntlha edani value ehenhla ka value a yi vi na ntikelo a mi nga tisoli evuton'wini bya n'wina hina hi nga tlhelela ndzhaku a hi vuyeni kerekeni hina hi nge se taku kerekeni hlawulani kereke leyi mi nga ta ta mi ta khongela ka yona mara kumani kereke leyi nga ta chumayela Yesu loyi a nga fa a tlhela a pfuka hi yona yi nga ta mi pfuna yeleyo Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi ku ti kona tikereke na loko mi fanele mi khuvuriwa mfundhisi wo tshama xitulwini loko mi hindza hi laha hansi ka xitulu a mi byele ku mi khuvuriwile hi vito ra Yesu u hindza hi laha hansi ka makhixi ma yena loko u ya hala u byela u khuvuriwile mhani u ku heyi hi nghena matini miri hinkwawo wu helela i sayini ya ku fa na Yesu u lahliwa na yena loko u huma i sayini ya ku ni pfuka na Kreste a ku feni endlani ku dinari ya n'wina yi va na value. Amen. A hi pfaleni mahlo ya hina. Xikwembu lexi hanyaka na khongela hi vito ra Yesu. Pfuna lava nge se ponisiwaka va ku amukela tanihi hosi na muponisi. Hi ku aka tindhawu ta so van'wani va chava ku ku amukela. Mara namuntlha u nga endla ku dinari ya un'wana na un'wana la yi va na value. Ni khongelela ndyangu wa munhu un'wana na un'wana na makaya ma hina laha hi humaka kona leswaku ku cinca swin'wana, ku nyuka, ku saseka swi va kahle hi dinari leyi u hi nyikeke yona. Na khongela Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi pfuni hi tekela na nkarhi enhlokweni lowu u hi nyikeke wona loko ha ha xwile eka misava leyi. Hi matimba ya malowo kwetsima, nghenelela Xikwembu xa le tilweni. Hi vito ra Yesu Kreste, hi nyiki matimba ya ku dyondza ku fokhasa eka leswi u hi nyikeke swona na leswi u hi endleleke swona. Hi khensa mikateko ya siku na siku, tintswalo, rirhandzu na matimba. Hi vito ra matimba ra Yesu. Ha ku tshemba Jehovha wa mavandla. Hi pfuni Xikwembu xa hina, na loko ha ha ta famba hi ya kwele eswilahlwini hi hlayisi, u va na hina u hi endla hi tintswalo. Amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Un'wana a nga langutisa mhani Jane a ku va ta salisa ku yini va ka hino ku na wanuna loyi vo ngo i Jesu wa swi kota ku hlayisa n'wina tiva ta dinari ya n'wina loko mo tiva ta dinari leyi mi nga hola yona swilo swi ta tshamiseka loko mo langusa ngopfu leyi nga laha tlhelo dinari mi ta vaviseka katekani hi vito ra Yesu.